Mukana uria urutitwo ni thirikari wa guthingiriria a Kenya guikara micii niguo gukunderia gutherema kwa virus cia homa ya COVID-19 ucungireire gutingiara kwa muthithu uria a Kenya makoretwo makiigira kuona ona wonjoria na muonere wa mbeca cia kuhingia mabataro mao riria mari micii ni ucokete thi. Uyu ni wikaro wa ciana wa Sunrise mwena wa Baringo. Murugamiriri waguo Mary Sang aratwira maundu mangiaga kugaruruka muthithu uria maigite wa kuhe ciana guku nduthie haraya. Tumejaribu kuwaondoa watoto wenye wako na jamii wao, wengi wameenda, tumeondoa watoto kama 15 hivi, lakini bado tuko na wengine wenye hatungeweza kuwaondoa kwa sababu hawana pali pa kwenda. Watho wa guthingata kuraihaniriria mundu na uria ungi Mary arauga ni undu nginyagia utumite mahingiririe ageni nja na makahinga mirango ya wikaro uyu wa ciana. Sai hatuna namna ya kuweza kujitegemea, hatuwezi kufanya support mobilization of resources vile tulikuwa nafanya, na friends and well wishers pia hawezi kuungana nasi kukuja kutusaidia. Riu maikitie ritana kuri thirikari kuririkana cikaro ta ici na kuiteithiriria na irio na indo ingi cia mahuthiro kuhitukira honge cia wathani wa matura. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.